Chicos, si les gusta ver uno de los videos de mi canal, entonces presionen me gusta y suscríbanse a mi canal para ver nuevos videos. Pero primero ven en este video hasta el final. Un reparalista está preparando un callito y desde entonces el callito se sanará perfectamente. Desde entonces está empezando a amar. Y quedó perfectamente hermoso. Pero le faltó algo muy importante a este callito. El callito tiene una explosión de llamas alrededor de los cuerpos y así podrá manejar perfectamente por la ciudad con sus enormes ruedas. Solo falta lo llevo al callito, manejarlo y ver si funciona. Sí, sí funciona. Compartan este video con tus amigos y no te olvides suscribirte a mi canal. Eso es todo, que tengan un buen día. Nos vemos.